Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع». Сан лайш, нагахь санна хьоьга хаттахь хьай, Мухьаммад, мичахь ву те АллахӀ Дела, шаьш чӀогӀа деха деза те цуьнга, мохь бетташ деха деза те, я къайлаха деха деза те, муха деха деза те аьлла, нагахь санна шен лайш оцу хьокъехь хьоьга хаттар дахь, шен лайшкахь дӀааьллахьний, ша уллехь ву аьллахьний, ша хезаш ву аьллахьний, шен лайш шега дина доӀанна, и хаза а хезна, жоп луш ву аьллахьний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела хьайн ши куьг хьалаайбина АллахӀ Деле доьхийла ахь, хьайн дуьне доьхийла ахь, хьайн эхарт доьхийла ахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن المتقين في جنات وعيون». Дуьнен чохь шех кхера хила болуш болу шен лайш, кхана догӀучу къематденахь, эхартахь ялсамане чохь бу уьш. Иштта ялсамане ю иза, шен буххул татолаш лелаш, шен чохь даккхий неӀматаш долуш ялсаманенаш ю уьш.